Gɔaa, malɛ kɛ thiaŋ. Nir yɛ gua̱thni kun diaal. Ɛn cäŋ däär thiaŋ run waŋ. Ɛn gua̱a̱ nɔŋ nɔŋ ti thi̱n. Ɛn dämuɔr run ni dɔrɔy. Dɔrɔy muɔ̱ɔ̱n, ɛn gälɔkä. Min nhiam lɛlɛ, ɛ tɛth lɔaac kä ta̱a̱ ɛ dan ni naŋ cɛ lat. Yɛn gar Eastern world. Kä Nuäär diaal ti dɔ̱ŋ ca contribution ɛ dan ca lat. Is term of appreciation, jɛn käm ni yɛ ɔ, ci jɛn käm yɛ. Mëë dan, cä tekɛ warɛgak mi cä gɔ̱r. Sorry, cä lɛt ani ti ci lɛt a ruacɛ. Cä tekɛ warɛgak mi cä gɔ̱r. Kɛ riɛk ɛ ci gan man kɔn jɛ, kɛ bä ca bä kɛ riɛc. Cia respond ɛ gɔaa, kɛ ta̱a̱ kɛ cia respond kɛ jɛ. Kä nyimanɛ ni nyandu kɛ collect money latdɛ. Cikɛ fundraising ɛ danɛ cɛ cɔl. Tini kun yɛn gaat Nuäärɛ. Kɛ nhiam ca yio̱w ti 350, ca kɛ receive, ca kam gari, ti kɔn ti ca bo̱o̱r yɛy, ti ca naŋ laŋ kɛn la gar da̱ŋ ŋuan. Ca yio̱w tɔ ca kɛ receive kɛn, it's a good condition, ca kɛ nyin kɛn ca kɛ jɛ, ca kɛ nyuɔr kɛl kɛ, ca kɛ nyuɔr kɛn, ca kɛ nyuɔr kɛ kɛ, ɛman, kɔ kɛ sabuni thin, kɔ kɛ bieni kɔn la kɛ thin, kä jɛn ɛ jɛ kɛ mi̱eth thin. Ci mani mɛ ca kɛ no̱o̱ŋ, ca kɛ no̱o̱ŋ, ca kɛ no̱o̱ŋ kä Kobo. Mani min ci ma rɔm ci yɛt cɛ bɛ thil kɛ jɛn wä kit mi cär kɛ jɛn wä kit mɔ. Ni wanɔ, mi ci kor mi cɛ wä yieth kä Pajut. Ci wä tekɛ yɛn ti ca nöŋ kä Walgak. In the same wanɔ mɔ ca yio̱w ti kor ca kɛ nyɔk mi jakä kɛ. Dɔ̱ŋ tɛ cieŋ mi yɛn ni mi ca post nyandɔw kɛ wä tɛth lɔcdɛ. But cɛ kɛ wä kam ram mi individual, cɛ kɛ wä kam gar mi ca lɛ post kun. Kɛnɛ luɔt ɛŋa yɛ gɔaa wä nyandɔw kuɛ mobilize ni yio̱w tɔ käm kɛnɛ idial ca wä kam gar mi yɔl both kɔn. Bä gatdan bä. Ca yio̱w tɔ ca kɛ kam jɛ cikɛ nyuur kɛ jɛ. Mani ta̱a̱ nan dɔŋ. Ci ta̱a̱ puɔ̱nydɛ ŋot ɛ kɛɛl kɛ jɛ. Ca yio̱w tɔ ca kɛ kam jɛ. Ni wanɛ ca yio̱w ti ku da̱ŋ rɛw dɔla ca kɛ nyɔk mi ŋun kɛ. Rɛy yio̱w ti ku da̱ŋ rɛw dɔla tɔ ca kɛ kam gat nan dɔŋ nɛn kɔn kä Kobo mi ruac. Ciɛ ca ciötdɛ ca bär. Ciɛ ca bär. Ca yio̱w tɔ ca kɛ nyɔk mi kam kɛ jɛ gat mi cär kɛ jɛn gat mɔ. Mi dɔŋ ti wat kɛ jɛ bi nyɔk kɛ thiec bi dɔŋ bɛ luɔc bä wä ca yio̱w tɔ ca kɛ jɛ. Ni gɔaa. Ni wanɔ ca yio̱w ti $500. Rɛy fundraising mi ca lat ca kɛ nyɔk mi jakä kɛ. Ca kɛ jakä kɛ rɔn la wä diɛ kɛ wä go̱r bɛl. Ca bä lar wä ca kam kuäär riŋa. But mi ji̱ ram mi la ran kumɛ dɔŋ biɛ ŋa̱c yɛ gɔaa kɛn yio̱w tɔ ca kɛ receive. Ɔn na jɛ, wa bakɛ kɔbɛl kä köpɛ kä bakɛ naŋ rɛy lɔk kɛ bi dee ni bi kulɛ wä nyuur kɛ kɛ. Ŋot gan man kɔn kɔkiɛn ti dɔŋ kɛn dɔŋ ca rɔ promise mi wä wä jɔk yɛ gɔaa wä ben. Still ba appreciation mi cär kɛ jɛ nɛ mɛ ba lat kɛ wä min ca lat dɛ nyandɔw. Min ca lat dɛ nyandɔw. Nyandɔw, I appreciate you kɛ ta̱a̱ inan in la cɔl kɛ. Kä page wanɛ mɔ kɛ bi raan ŋa̱c yɛ gɔaa wä yio̱k ti ti ci wä ni. Rɛw rum nɔ diɛn dɔ̱ŋ diɛ wä ɛn wur ɛ danɛ kul ji̱ gɔ̱a̱r Walgak nyandɔw wä cɛ yio̱w tɔ cɛ kɛ wä youth kɛ duɔ̱p inan cɛ youth kɛ kɛ. Okay, tɛ kɛl mi ci dɔ ruëë cäŋ ɛ danɛ ɛ jɛy ɛ youth kɛ yiɛn kä Walgak cɛ yio̱w ti ku da̱ŋ rɛw nyɔk ti ca nyɔk jɛn ca kɛ nyɔk jɛ kä ram la kuäär youth kä Walgak, gar mi cɛ lɛ nhial la mut. Kɛ ɣöö bik a yian ti kɔn tin naŋ kɛ Walgak thilɛ kɛ kuän mi ba cam da̱rä amäni cɔpdiɛn kä Köpɛ. Kɛn kam mɔ ba yio̱w ti ku da̱ŋ rɛw tɔ bikɛ wä nyuur kɛ kɛ. Ca yio̱w ti cär kɛ kɛn tɔ̱rɔ ca kɛ nyɔk mi jak kɛ kɛ. Ji̱ ram mi liŋ jɔw rɛ mɔ bikɛ sum up yio̱w ti cär kɛ kɛn tɔ̱rɔ bi ŋa̱c kɛ ɣöö yio̱w ku ci kɛ wä nikä. Ciɛ kɛn yio̱w kä ca kɛ ŋun ɛ nyandɔw ca kɛ kam nɛy ti limɛ. Ciɛ wal ciɛ wä riak wä nyandɔw bi cu ŋa̱c yɛ gɔaa ɣöö yio̱w tɔ cup kä kä kɔ kä jɛ nɛy kɛ gua̱diɛn ɛ thiɛ nyandɔw mi ci yɛtdɛ mi ci ɛ la̱thiɛn. Ɣän ni wä tɛth lɔaacdɛ kä yɛ bi Kuoth tetdun dhi̱t kɛ ta̱a̱ ɛnan ɛn go̱r yɛn ɛ gɔaa wä bia gaat kɔn bia kɛ support. But lɔc ran ji̱ jiɛk kä ɣöö mi nan cɛ dhɔr cɛ da̱k kɛ ta̱a̱ nan dɔ̱ŋ ci da̱k kɛ jɛ. Mëë cäŋ ca i̱ moc kɛ jɔw mi jiäkni yɛn alɔŋ ram mi bum lɔcdu. Tɛ ka̱ŋ la ka̱ŋ ɛ thilɛ riɛk mi thil kuël kɛn diaal ti cärkɛ kɛn rɔ tɛ kɛ kuël. Cu guic ni ɣöö min ca ŋu lɛl a i̱ yɔk kä ku tey. But ŋotdɛ continue ɛn ko̱r jɛ mɔnɛ tämɛ budɛ ko̱r ciaŋ. Ɛn ko̱r mi ci tey ci kɛ cuath kä ci ŋu lɛl. Ba ku guic ni ti kɔn ɛ kɛn ɛ ci kɔn gaan wärɛ. But mi ci ji̱ ram mi ci contribute kä cɛ yieth kä dɔ̱ŋ ti kui̱ kumɛ. Malec. Thilɛ mäthkälɛ. Ni ɣöö min ci tuɔɔk cɛ lɛl a kumɛ. Cɛ kua ja̱a̱ŋ bi kua gui̱i̱ni kä video kä te diaal cɛ rɛ gɛn tɔrɔ. Ɛ ni wä tɛth lɔaacdɛ kä yɛ one by one bi Kuoth kɛ cuɔl yɛ kɛl kɛɛli. Mäni Nyandɔw duŋ jɛn ta̱a̱ la thuɔl kɛ kä bä nyɛn kun yɛn ji̱ America dee yɛn ŋa̱c yɛ gɔaa wä gua̱a̱m gɔaa. Ciɛ walɛ use yɛn kɛ käm yɛn kɛ gaat muɔɔr kun kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa. Ɛn mɛ ben kä live video gör nɔ bia tuath mɛ bia naŋ kä Nyandɔw. Ciɛ bia ŋäth ɛ gɔaa wä ciɛ wä tɔ̱ cikɛ cop. Nɛy ti la yɛn ti kɔn bä ba ŋa̱c yɛ kɛn ɛ gɔaa kä wä ni ka tekɛ gan man kɛn ti luak kä wi̱ni mi. Kä diɛw jɛ ca kä jɛ ni kɛ gua̱diɛn gua̱thni kɛn diaal. Mäni mi wä rɔ nyɔk ben bä. Still bä ba thop guamɛ ɛn ca lɔt ruac muɔ̱ɔ̱n bi ruacdä bä thuɔ̱ɔ̱n nɔnɔ. Ɛn gat kɛl kä yɛ ta̱a̱ kä ta̱a̱ rol bunyni ɛ wanɛ kä Amharic regions. Kä Debre Tabor University. But ca nhɔk yɛ gɔaa wä bä rɔ volunteer ni ba warɛgak mɔ ba gɔr. Mi tɛkɛ ni di dɔ̱ŋ dee gɔr yɛ dɔ̱ŋ diɛ gɔr commissioner yɛ dɔ̱ŋ diɛ gɔr ni kɔkiɛn ci rɛydä. Cɛ gɔr ɛ gɔaa kä wä ba warɛgak mɔ ba submit. Ciɛ bä gaan mari thiey kä warɛgak ni kɔn te te ni kiɛn ba kä mat ba kam ni di kɔn dɔ̱ŋ. Ba kä wä luäk kɛ gua̱thni ti kɔn dɔ̱ŋ tekɛ thi̱n. Ɛn ni cia latdun lat jiöni yɛ shukran mi cäŋ ci ma rɔm cɛ kɔn la̱ny piny. Ɛ lɔcdan ɛ kɔc bi ŋot bä bi support. A jäl kä nɛy ti kɔn ŋot waŋniɛn tekä. Ɛn ni jɛn dee lar yɛ bi Kuoth yɛ cul kä kɛl kɛɛl ci lɔc ɛ tɛth. Bye.